Vete con Chencho, Mendy. Vete con Chencho. Línea. Eden. No, aguantamos. Aguantamos quieto, quieto. Camino quieto. ¡Quieto! ¡Quieto, carajo! ¡Arriba! Aguantamos todos, Este es Ramos mandando en la defensa, ¿eh? Aguanta, Kenny. Aguanta. ¡Quieto! Eso es, carajo. Dale. Ese es Sergio Ramos. Un Sergio Ramos que se cabreó con su amigo Arraf cuando Arraf se deja caer en la frontal. Óyele. Mira las peleas que tuvo con los delanteros del Inter. No paró, ¿eh? Era permanentemente. Con Lautaro, con Varela, con Alexis cuando entró, con Perisic, iba todo. En una ganaba, en otras perdía. Esta es la que tiene con Varela, que luego, por cierto, Varela se hace daño al caer en su brazo. No, le pisa a Sergio Ramos el brazo. Mira, escúchale cómo vive el partido. Ahí le pisa, ahí. Mira. Va relatando el partido, él va narrando, él hace de auténtico comentarista. Y atención, escuchen a Ramos en el encuentro. Vamos, Tibu, portería cero, dale, va por ahí. Mentira, Fede. Vamos a salir. Arriba, tío. Si se puede bien, no vamos arriba. Pega arriba, tío. ¿Cómo intenta salir? Marín. Uno medio. Cuando sacamos aquí. ¿Qué hace? Y venir. Otra Rafa. Tibu, Rafa. Tibu, aguanta y nos vamos. Bien, nene, muy bien. Nene, muy bien, es el recoge pelotas. Iba ganando el Madrid 3-2. No hay balón, dice Ramos. Bueno, un minutito y acaba el partido. Y ahí está Ramos felicitando a todos los jugadores del Inter y, por supuesto, haciendo piña con los futbolistas del Madrid. Centenario y a por todas. Nada como un partido en el que el Madrid se juegue las habichuelas para que Sergio Ramos saque su mejor nivel. Ayer tenía un toro muy complicado, Lautaro Martínez. No estaba Lukaku, pero daba la sensación de que el belga tampoco hubiera podido con él, porque estuvo rápido, atento al corte, aguantando las embestidas del argentino y no dejando que éste respirara. En una de esas llegó el empate, Ramos se fue a por él y su hueco no lo cubrió nadie, algo que ya sabemos que es muy complicado. La maravilla de ver un partido sin público es que se le escucha todo y se puede ver la dimensión que alcanza el mando en plaza que tiene Ramos. Habla con el portero. Ordena a los medios. A Varane. Si Zidane le dice que salga, él ya lo sabía. Por hablar, habla hasta con el recogepelotas, cuando lo que toca es aguantar el tiempo y dejar que se acabe el partido. Bien, nene, muy bien. Parece que tiene amigos, pero Ramos no hace prisioneros. Te conozca o no, le da igual. Pero si hay que mandar, cambia el chip rápido. ¡Quieto! ¡Quieto, carajo! Y además de todo esto, es el mejor rematador del Madrid. En el córner clásico del Madrid, otro para la cazuela. Y van 100 de blanco, más 3 de sevillista y más 23 con España. Capitán, goleador y figura. Y aún no le han llamado para renovar.